Buhun ho hi. Insung nupi ho. Chassad langa kon. Ni la so so ko pha le na. Jakhat lang kei bo. Na mel lo do sa te. Monu le mopa kap lou ding ta chu. Jana pa, jana pa he mai. Jana cameraman pa he. Nong run nu tau. Jana nong run le. Jana ka hung chu. Ngun na. Ayo le nga ko hon pha le hung kap ta o. Hoila nong diu. Chilai mama na. Nga ko hon ding le. Nau ta ni kap hon ding. Hoi, ta ni kap. Action. Kita. Tua hi Kungsong hoi Palin chate sisi ve. Chilang hinu. Photo in kam ngen. Na ka ja pa. Kei kan call he. Okay. Ko thang lun te ni ki vung channel ha. Hoi, hoi, hoi. Sida su kap ke. 13 le 500. Eh, camera khana nga le. Eh. Khana kan kap ding ne ve. Eh, hoi sia. Eh, kan kap ding che. Chilang ve na. Tuni, amun hile Baptist Church, Chassad Avenue ahin, anikho hile 3rd March 2023 Friday ahin, pung 9 makhai ahung lhin tah jeh in program hi pan taute ti chu kan phongdoh in tin, kin thempu ding chu ahile Reverend Tunlal Haokip, Pastor KBC Bangpetna Mauban in kin thempu eilahpeh ding ahi. Tun, ijakai a Pathen a henga lhandoh dingin, Nu Boisi, Chairperson, Women Department, kou ve. Ngailutna sangpen a eingailu uva kahin theinau le kadam theinau, hingjing hatchungnung Pakai ka Pathen u. Nalungsetna, nangailutna, hinkho pha phat pha neipeh jeh uvin amasapen tah in Hallelujah tin namin kahin thangvah uvin ahi. O Pakai, nachate taona nangman neisanpeh uva, kathum u phatthei neibohpeh jal uvin, tunin kasopiu Thangjalun le insung mite kigotna, houbung mite kigotna, subulhit thei dinga nikho pha nangman neipeh jeh uvin jong kakipah uvin nang kahin thangvah kit uvin ahi. O Pakai Pathen, kanatoh kathilbol jouseu hi nangma lungdei lam ahija, nangma loupi kaphondoh nau. Chukit jongle chate ni hinkho a dinga jong, nangma phattheina le vangbohna achanna nikho hon hihen tin jong nahenga kahung tao kit in ahi. Tuni ka program u Pakai, nangman phatthei neibohpeh uvin, minister pa hihen lang, chukit jongle hiche laiya mopohna changa pan hinla ding ho jouse nangin lhagao a nadinpi a, kasei ding, kabol ding, katoh ding ho jouseu jong hi nangma lungdei lam hijo hen tin nahenga kahung taovin ahi. Kaphat u patna achaina geiya nangma Lhagao Theng umpina ngaicha a, thangvah puma hatchungnung pen ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Mou lang hi na, mou hi jongle tuni khat nahi tauvin, nabonchauva hung ding khom uvo. Khut beh peh ute. Mou lang te hi na, mou ho, mou te hi jongle nabonchauva hung ding khom uvo. Achom chom a kisei talou diu. Kipa me tu diu. Chu jouse jal a hi tuni program hi kimang ahi e. Eitopi tauvo. Tun aban, maicham phat ngen tin, maicham sem dingin Nu Nemei hi, moupa nu ikouvin, Chi akichai chai le, mounu houin sunga lut dingin, steward arrangement ana bol peh in ti kan ti uve. Tuni nikho Manggoulen kin ti tan kin Manggoulen dan thenga jin na nikho hi. Insung mite in jong, insung mite taona ahin, chule u le nao taona, houbung mite taona jal in, tuni hin damsel chan, phat pha, phat hoi, hoitah eimusah u Pa Pathen kahin thangvah e. Chule hiche kin hi adeh in keiho insung miten jong, kahung kigot uva pat na hi kataonau hi, thil dang dang a katao tapouvin hiche kin ding seh seh ahi Pathen koma kana tao ahin keiho jong lhasam kahi jeh uvin, kalung u agim tho jin. Hichun Pathen koma taona ana kinei jin, tuni nikho hi. Hijeh chun hiche jouse Pathen in aphat tah a eihin pui jeh uvin Pathen koma kakipana kahin phong e. Chule tuni hi adeh deh in, ichate niu mi ni kihoutohna, tuni nikho hi mi ni kihoutohna, Manggoulen le Ningneiva amani hung kihouto to hana, hung kithulhuh hana, hiche uva chu insung mite in pan hung kila a, alang langa insung miten pan hung kila a, abana alang langa houbung miten pan hung kila kit a. Tuni hin, achaina pen in tuni jong hin, Reverend Pu in amun le aphat tah, Reverend Pu in jong amun phat ahin kilo a. Tunia hi amani hi gomthei ding dinmun a i um uva, aphat le nikho tah ahi, imu thei jeh uvin Pa Pathen avel vel in kahin thangvah in, hichan chan a Pathen in eihin pui u ahi, hichan geiya hi Pathen in eingailu uve, eihin pui uve ti hi, ken jong tuni hin kakipana maicham kahin koi e. Keima phat chan chu tante. Tua hi mounu hung lut ding hin, ahin phah phah na chu, kichen hi atheng ahin ajang a idin diuvin kan tem uvin. Chujou jou le ahung lhun lhun a le houbung secretary pu in seiphat lekha asim in simpi uvin tin, mou langa hin, chule mounu a hin, in ani nia in simpi diu, minister pan aphat akilah pai dingin kan tem e. Te, tun secretary pun khat la. Hin sim peng kate, amasan, numeinu a. Tolphei Zoujang, T Bazar, TJT, ECA Church, Lanvalui Pastorate Area, Songpi Grouping Centre, Churachandpur, Manipur. Hetpehna, hetsahna. Ningneiva Baite hi, T Zoujang khomi ahin, chule houbung mi hina lhingset tahsa le lhagao a houbung toh kalsong khom jing ahi. Amaho dan thenga akinneina dinga hin, houbung dan kala imacha lhinlelna le molphouna atohdoh aumpoi tin houbung in hiche lekha ahin kahetpeh nau lhingset kahin peuve. Pathen in amaban hinkhoa honpi jing hen. Ama houbung record na hin min Ningneiva Baite, apa min Lunminthang Baite, anu min Chinkholing Baite, Apen ni tarik 24, lha 12, December 2002. Tui alut ni tarik 30 December 2018. Alutsah pa min Reverend Lunkhoneh. Alutna houbung ahile TJT ECA Church. Hemlal Haokip, Chairman TJT ECA Church. David Lunkhou Haokip, Secretary TJT ECA Church. Tun pasal langa. Office of the Baptist Church, Chassad Avenue, KBC, Gambih number 1. Houbung seiphatna, recommendation. Tarik 3, alha 3, kum 2023. Chassad Avenue a umpa Thangjalun Haokip le Nu Nengmeilhing Haokip, chapa tahpen Gollhang Manggoulen Haokip hi Aodang thenga jinei ding thu, deacon board ho henga thulut ahin nei u hi, achung thu kholna akinei jin. Ahile, Aodang thenga jinei mona ding thu imacha akimu pon. Hijeh chun Board of Deacon in Aodang thenga jinei thei dingin phatsahna kahin peuve. Houbung record a kimu dungjuiyin, amin lhing Manggoulen Haokip, apa min Thangjalun Haokip, anu min Nengmeilhing Haokip, apen nikho tarik 27 November 92, Irai ni. Houin a kipui ni tarik 27 December 92, Baptist Church Chassad Avenue houin a. Chule tui lutna hi tarik 8, alha 8, kum 2010, Chong Baptist Church Chassad Avenue a ana lutna hin Mamni ahin, by Reverend Damneh khona ana lutna. M Jangkholun, Head Deacon, Jangminthang Haokip, Secretary. Hiche kahin simchai toh kilhon in hiche document hi keiman Pastor pa kahin pe le keima phat chan chui ding ti. Bonchauvin kihopha eipeuva Pathen ahin, i Pakaiu Jesu Christa minin, KBC Gambih number 1 thalhengin, chule houbung thalhengin jong tunia hung kalsong jouse ngailutna salam kahin pe ahi. Kipa umin, Bible chang kahin simdoh ta ding kati. Chuin Pakai Pathen in jong mihempa a kona ahelhah anahgu chun numei khat asemdoh in, amanu chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. Hichun mihempan jong, tua kilhah hiche gu hi keima gu a kon ahin, avoujang jong keima voujang a kon ahi. Hijeh a chu hiche hi numei kiti ding ahi. Ipi jeh inem itile amanu hin pasal a kona kiladoh ahi ati. Hiti ahi jeh a chu pasal in apa le anu alhakang a, ajinu akolchah joh ding, chuteng le amani chu phekhat vokhat hilhon ding ahi. Pathen in athuhing simdoh nau ibonchauva dingin athah in phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni nikho hi sermon saotah kapeh ding ahipon, amani a dinga counselling, amani a dinga seipeh thei chan, danlhah chun Head Deacon pu toh kana sei lhonin church office muna. Tunia hi tampi kasei talou ding ahi. Ipi hijongle, hiche lai Bible chang a imu ahi dia, hiti ahi jeh a chu pasal in anu le apa alhakang a, ajinu akolchah joh ding, chuteng le amani chu phekhat vokhat hilhon ding ahi, ati pa hi phat chomcha kaga seidoh nomin. Hiche Bible chang hi mi tamtah in wrong interpretation, ahiloule lekhelna anei jiuvin, ahiloule lahkhelna jong anei jiuvin. Anu le apa alhakang a, a inneipu, a inneipi akolchah joh ding kiti hi, hiche hin aseipi pen hi, amani nupa ahi a kipatna masang laiya nu le pa chunga dependent ahina pa chu umtalou dingin, amani a kona lunggel hihen lang ipi hijongle, tha le jung hijongle apat khom lhona pan alah ding tina joh a asei ahin. Hijeh a chu anu le apa kona gamla tah a cheng ding tina ahi naisai poi ti tunia kaga seidoh nom hen lang. Amani ahung chen khom lhona kipatna hi inchen khosahna ding hijongle, masang laiya siki muja anu apa chunga depend hi a, akiphinphinna pa chu umtalou dingin, amani a kona joh hi tahsa le lhagao a hiche khantouna dinga hi pan alah diu ti pa hi, hiche Bible chang in eikom u ahin. Phat masa lai in, ka umna church mun khat ahin, chowkidar pa hi a inneipi akou, akou kou jengin, keihon jong khatvei hi, ama hi talom lom a nangin, iti lom lom a na inneipi nakou kou jeng a, ipi dinga hitia chu nakisen sen jeng ham, natoh nathanna jousen na inneipi nakou jingin tia hi explanation call kabol le, ama ahung dingdoh in, He pa, nangin mi nagop teng le, amani hi phekhat vokhat, thakhat ahi lhon tan ati jeh a kakou ahi atin. Hichu kaga gel a le langkhat a sei dinga chu, aman aselang tah lah a khah thu ahin. Ipi jongle phatna ding lang setna ding hijongle, numeinu in pasalpa chalpang avet teng le amu pai jel ding. Pasalpa in numeinu chalpang avet teng le asunga umpa chu amu pai jel ding. Hiche pa chu visibility hina pa hi transparent aum thei ding ahi gaseidoh hen lang. Tuhin naote ni ngailut vetsahna ding a khut jet lam gel cheh lhon hung kituhto lhon le Pakai min temna kahin nei je. Tuni hin naote ni Pathen angsung le tunia hung kikhom mipi jouse angsung ahin, chule nangnin nakilhen lhon naloite ni angsung ahin, nahung ding lhonin, keima koma hinkhoa chenkhomna dinga kingailutna phongdoh ding le kitepna ding nahung kigo lhon tan. Chuti ahitah ahile, tuhin nangni jong thudoh kahin nei nomin, thudoh kahin nei masangin nu le pa kichen kiti hi kipana nikho ahin. Hinkhoa khat le khat kilungset dinga kitimatna theng pen Pathen thilgon le thenso nikho khat semdoh, inko khat semdoh ding le phatchomna ding ahin, Bible kilna in nu le pa kigopna a kitepna ho hi kitepna theng ahi, thi geiya kikanna ahi, tin avetsah in. Hijeh chun pasalpa nakhut a natuh nungah vavah hi ngailutna nei mong monga kichenpi ding le naji dinga nakisan hinam? Henge, kakisan e. Amen. Tun in, numeinu jong kahin doh nomin, nungah vavah nakhut a natuh Gollhang Manggou hi ngailutna nei mong monga kichenpi ding le na inneipu dinga nahin jot hinam? Henge, kahin jot e. Kipa ume, hichu amani a kona kitepna ahin. Chuti ahitah ahile, tunia hi Pathen angsung le mipi ho angsunga, chule keima Pakai lhachapu angsunga jong, chate niu, naote niu kitepna nei diu kadeisah in. Hijeh chun, kanung hin jui lhon hen lang, pasalpa in kitepna hin nei masa intin, chuchu kichai teng le numeinu in kitepna hin nei kit dingin Pakai min in temna kahin nei je. Keima Manggou in, Keima Manggou in, nangma vavah hi, nangma vavah hi, Tunia pat a, tunia pat a, phattou chehna ding hihen, phattou chehna ding hihen, hahsatna ding hijongle, hahsatna ding hijongle, kipana ding hihen, kipana ding hihen, lunghesoh ding hijongle, lunghesoh ding hijongle, haochehna ding hihen, haochehna ding hihen, vaina ding hijongle, vaina ding hijongle, ngailut ding le, ngailut ding le, hebol dinga, hebol dinga, Pathen thutheng in, Pathen thutheng in, asei dungjuia, asei dungjuia, thina in, Thina in. Eikhenkah se lhon a. Eikhenkah se lhon a. Umpi ding le. Umpi ding le. Kichenpi dinga. Kichenpi dinga. Kakisan. Kakisan. Nahitai. Nahitai. Pathen in nakitepna phatthei eiboh peh u hen lang. Tun numeinu in kitepna nahin nei dingin Pakai min temna kahin nei kit in. Keima in. Keima in. Nangma hi. Nangma hi. Tunia pat a. Tunia pat a. Phattou chehna ding. Phattou chehna ding. Hihen. Hihen. Hahsatna ding. Hahsatna ding. Hijongle. Hijongle. Kipana ding. Kipana ding. Hihen. Hihen. Lunghesuhna ding. Lunghesuhna ding. Hijongle. Hijongle. Haochehna ding. Haochehna ding. Hihen. Hihen. Vaina ding. Vaina ding. Hijongle. Hijongle. Ngailut ding le. Ngailut ding le. Hebol dinga. Hebol dinga. Pathen thutheng in. Pathen thutheng in. Asei dungjuiya. Asei dungjuiya. Thina in. Thina in. Eikhenkah se lhon a. Eikhenkah se lhon a. Umpi ding le. Umpi ding le. Kichenpi dinga. Kichenpi dinga. Kakisan. Kakisan. Nahitai. Nahitai. Pathen in nakitepna phatthei eiboh peh u hen lang. Tuna banin amani hin kingailut vetsahna dinga sana khutjem hung kibupi to lhon ding ahin, hichea hin lu toh kilhon a, amanin jong kitepna thucheng anei diuvin, Pakai min in temna kahin nei jin, tun chate ni chu langa hung intin. Pasalpa in numeinu khutjem hin bupi intin, ahin bupi toh kilhon a hi, hiche kitepna thucheng pa hi ahin sei kit dingin jong Pakai min in temna kahin nei kit e. Keima in. Keima in. Nangma. Nangma. Hiche khutjem. Hiche khutjem. Kabupi a kona hi. Kabupi a kona hi. Kangailutna. Kangailutna. Kavetsah a. Kavetsah a. Kanei jouse le. Kanei jouse le. Keima jeng jong. Keima jeng jong. Nangma dinga. Nangma dinga. Kakiphaldoh a. Kakiphaldoh a. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen mina. Lhagao Theng Pathen mina. Nangma toh. Nangma toh. Kichenga. Kichenga. Kahitai. Kahitai. Tia. Tia. Kakitep ahi. Kakitep ahi. Abanin, numeinu in jong pasalpa hin bupi kit intin, hiche kitepna pa hi anei dingin Pakai min in temna kahin nei je. Keima in. Keima in. Nangma. Nangma. Hiche khutjem. Hiche khutjem. Kabupi a. Kabupi a. Kona hi. Kona hi. Kangailutna. Kangailutna. Kavetsah a. Kavetsah a. Kanei jouse le. Kanei jouse le. Keima jeng jong. Keima jeng jong. Nangma dinga. Nangma dinga. Kakiphaldoh a. Kakiphaldoh a. Pa Pathen. Pa Pathen. Chapa Pathen. Chapa Pathen. Chule. Chule. Lhagao Theng Pathen mina. Lhagao Theng Pathen mina. Nangma toh. Nangma toh. Kichenga. Kichenga. Kahitai. Kahitai. Tia. Tia. Kakitep ahi. Kakitep ahi. Pathen in kitepna phatthei boh peh hen lang. Tunia hi ibonchauva Pathen loupina phongdoh ding le chate ni kichenna a hi vangthum peh dinga hung khom cheh hiu toh kilhonin, nalunggil cheh uvin chate niu chah in amani hung dilsu lhon intin, eiho jousen lunggil cheh in taona namang u tiuvin, keima aphongdoh hung pang katin. Anu in jong maicham ahin luidoh in, hiche maicham jong hi keima Pakai lhachapun lhanna kanei ding ahin, amani tuhin Bible chunga khut ngapna nei lhon intin, amani chunga khut thengdopna keiman kahin nei ding ahi. Taona mang ute. Chate ni Manggolal ahin, Vava ahin. Pakai Pathen in nachung lhona amai vah nisa bangin salvah jing hen lang, naching jing lhon hen. Pakai Pathen in nangni phattheina najui jing lhon hen. Hingjing ka Pau le ka Pathen u, tuni nikho hin Nangin mihemte a dinga neipeh u kipana nikho, nikho loupi tah neimusah u. Hiche kachate niu jal a Pakai, keiho jousen jong naloupina pa kamudoh thei jeh uvin, Hallelujah, tin namin kathangvah uvin ahi. O hingjing ka Pau le ka Pathen, He Pa, tunin nalhacha keima in, kachate nin hitobang dan thenga kichenna neina lhon ahin, achung lhon a khut ngapna kahin nei jin, keima khut hilouvin nangma khut hin sosah inlang, keiman phattheina kape thei poi, ape thei ka Pathen nangma nahi jeh in, nangma kahin kou kit in ahi. Pakai, kachate niu chunga hin vanglham in pen lang, amanin Pakai hitobang nupa hinkho in manna lhon a, tahsa mihem hina a, angaichat lhon ipi ham ti pa hi nangman hetpeh jinga, cha le nao, chule Pakai nei langa, chule amanin tahsa le lhagao a angaichat gel lhon, amu jing thei lhon dingin Pakai nalhacha keiman, amani a dingin na angsunga kataopeh kit in ahi. Hingjing ka Pathen, phat masa laiya nungah gollhang hinkho mang ahiuvin, tunia kipat a hi nupa hinkho mang ding ahitauvin, Pakai Pathen, hitobang nupa hinkho in manna lhon ahin, tahsa mihem hina a, lhagao lama jong lhahsamna kanei teng Pakai, agilou pa kipana le lhepna a kalha nom jiuvin, lhepna kalha teng le mihem hina in Pakai hitichun lunggel hen lang ipi hijongle kihetkhelna aum nom jin, hitobang ho aumlouna dingin Pakai nalhacha keiman tunin amani a ding kataopeh in ahi. Lungset in navan laltouna a konin neihin ngaipeh uvin lang Pakai. Amanin hitobanga chu He Pa, nupa hinkho in man lhon a kipatna hi, insunga jong, houbung sunga jong, veng sunga jong, society sunga jong Pakai, hitia chu nangma manchah pha hung so uva, amani a kona hi kipana joh kamu jing theina diuvin jong Pakai nalhacha na anga kataopeh kit in ahi. Hingjing ka Pathen, tahsa damtheina phattheina hinpe inlang, chule hitobang nupa hinkho in man uva kipatna hi, inchen khosa a semna lhon hen lang ipi jongle vanglham in pe jing dingin nalhacha nakhut a kahin lhang kit in ahi. Tunin anu in jong Pakai hitichun na angsunga tunia hitobang naloupi kiphondohna ding le, ahilouleh chate ni chunga vanglham muna ding le, program te ho jong Pakai lolhing tah a um theina dinga, maicham a hin luidoh ho jong hi Pakai, nangma angsunga gimnamtui banga hung lut a, nalunglhaina maicham hung so a, nangin phattheina neipeh diu jong na anga kahin lhang kit in ahi. Hingjing ka Pathen, tunia kipatna hi amani a dinga kipana hinkho, nopsahna hinkho, lolhinna hinkho, vanglham muna hinkho anei jing theina diuva, nalhacha na angsunga kathum kataona aboncha neiu hingpu ka Pakai u Jesu Christa min a eisanpeh ding kataovin ahi. Amen. Tuhin keima Pakai lhachapu in, tunia kipatna hi amani hi tikhat, pumkhat ahi lhon tai tia phondohna kahin nei toh kilhonin, amani hi nupa ahitai, kicheng ahi lhon tai tia Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina phondohna kahin nei ahitan, amani jong kituhto lhon intin, tua kipatna hi thakhat sakhat ahi lhon tan, hijeh a tunia kipatna hi pasal pan jong anop le numeinu hi abeng achohpeh thei ahitai. Hichu phondohna. Tua hi mipin iga het diu chu amani nupa ahi lhon tan, hijeh a chu khutbeh nei neipeh diu ahin, khutbeh nei neipeh diu ti kilhonin pasal pa in numeinu ama hin chohpeh le kipa inte. Chu, eihon ibol u hi amasa u hi chom pouvin, kingailut vetsahna amani thakhat ahi lhon tan. Hijeh a chu ahinla jong aboncha keiya sermon kaneipeh ahitan, nupa hinkho man kiti hi pasal in eima lunggot seh seh a che thei ahipoi, numei jong eima lunggot seh seh a che thei ahipoi. Thil ijakai ngailutna bou che ding ahi ti hi kana seisa ahitan. Hijeh a chu amani in jong hitobang nupa hinkho in man lhon a Pathen in Amani hi vanglam in pe jing lhon tan ti hi tunia eiho jousen i taonau, chule taona jong i kop jing ding u ahi ti pa ka ga seidoh nom e no. Amani hi nupa ahitai, tia gop ahitai ti vetsahna dingin keiman hiche certificate hi pedoh nen ning katin, Kuki Baptist Convention, eiho hi government registered society registration kinei ahin, toh kilhona chu tuni keima Pakai lhachapu in houbung thalheng le state government thalhenga hiche certificate hi kahin pedoh ding ahin, marriage certificate, hiche hi Mr. Manggolal Haokip, Manggolen Haokip, akum 31 ahin, chule son of Mr. and Mrs., Mrs. and Mr. Thangjalun Haokip ahin, Miss Nengneiva Baite, akum 21, daughter of Mr. and Mrs. Lunminthang Baite, were united in holy matrimony in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit on the 3rd day of March in the year of our Lord 2023 at Baptist Church, Chassad Avenue, Imphal. Kin thempu a pang keima Reverend Tunlal Haokip, witness alang alanga umin, chule amani gel ten jong alang alanga hi soibolna anei lhon ahi ti hi mipi ho angsunga khonung teng jongle het cheh theina diuva kahin phondoh hen lang. Hiche soibolna hen lang, hilna hen lang, ijakai jan la a chu, het tiken pu jaona a kanei chai utai ti hi phondohna kanei hintin. Hiche certificate hi amanin kilah lhon hen lang, chujou tengle chulanga hi touna hung tou thei utai ti Pakai mina phondohna kanei ahi e. Kipa umin, tuhin amaho cheng hi touna lama touna jon dingin Pakai min temna kanei je. Hiche ahung tou lah teng ule tunia act of marriage inei nau, kin theng kiman nau, hichan chu keima phat chaina hung hitante. Kichenna kin theng program chu kin thempu pan eineipi tauvin, kichenna chu akichai in tua chapter anina ihung lhun diu ahi. Chapter anina ilhun masang uva hi, khopi ho koma temna lung khat kanei in. Hiche chu le, ichate niu kichenna ding, dan thenga kichenna dinga ihung go ahin. Pastor pun abol jouse chu khopin amen iti diu ngai ahi. Ahi chu, hiche dinga chu amen dinga ihung jeh uva chu, amen hi thumvei ding ute tila nom thei in ahan jong ni. Thumvei beh sam ute. Tunia kin thempu in eibolpeh jouse chu kakipah uve tina amen iti diu na. Kin thempu natohna jouse chu amen iti diu ahi a. Kin thempu natohna ho jouse chu khopin amen. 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 Kipah e. Tun vahchoina la ahin Baptist Church, Church hoa konin, Baptist Youth Department hoa konin ngailha utin, chensah sung uva chu amahon angailut u, aloipau peh thei ijakai um jongle chu jouse chun kiboldoh dingin iti uve. Tu Baptist Youth Department aphat lou ding kou ve. Kipa ume, ibonchauvin sun pha, tunia kaloipau kipapina jal a, mipite ho jouse nabonchauvin kakipanau youth ten jong kahin lem uve tin. Tunia hitabanga tukum kum bul langa, amasapen a, youth te in kholang khang hoitah na eihin koupeh uva, kaloipau Manggolin chunga kipa thu kahin sei uvin, chubana jong youth te hin imaban uva hitabang imu theina diuvin na, gollhang hihen lang nungah hijongle kihambol ute ti chu nungah gollhang koma temna kahin nei ahi. Youth te in kipa thilpeh Assembly a kana kilolna dungjui uvin, dangka 5000 kana ti uvin, hichu BYD ten kakipah u vetsahna hin peng e na, kakipah e. Kakipah e, tuni hi chairman pa in phat alah ding hin ama witness a um tah jeh in, kei secretary kahina jal a chu seimo sasa kahin sei hi, kasei khel ngaidam kahin thum in, tun kakipah u vetsahna in youth te ho in la khat jong hin sahpeh diu ahi, youth ho hung lut ta leu chun pante. Chipchou jou le houbung te phat ipi hin, houbung te phat akichai chai le Welfare Committee ho jong phat na kilo pai ding hin kan kou e. Penin, phat pha, phat hoi pi Pa Pathen thangvahna, vahchoina kahin pe toh kilhonin, sei ding jong chu tampi aumpon, ipi hijongle houbung in, houbung sunga hin award lentah khat kakoi uvin, hiche award hi mi jousen mu thei chu hilou ahi. Criteria fulfill bol lou mu thei pon, hitobang award hi, award lentah khat ahin, asum chu lhom mei thei in, a value chu len ahi. Ajeh chu kum khat na khat le ni val a mu umlou ahi houbung sunga hi. Tuni in T. Manggoulen Haokip chapa Manggoulen in hiche award hi sang thei ding aumtan, ama jal in Pa Pathen kathangvah e ti hi houbung mipi jouse thahel in kahin seidoh nom in, tun hiche chu hi kipei kating, hiche kichai jou teng le Men Department, abana Women Department, Welfare ho jong aban ban in hung uvin lang, napi nei theina neiu le nahung pi ding u, award ho jong nanei uva ahile, cheu teng le iche doh lou ding u eiho jong. Nungah go nungah pa ti la ya tu ngai. Dit le ka khom di ve. Tun keiman hiche kipaman, houbung kipaman hi Manggoulen pe lo tang. Men te. Men te. Women. Welfare Committee. Chassad Avenue veng sunga gollhang ho, loupi tah a marriage bol ho, tale nungah ho loupi tah a mipi henga kilhadoh ho hihen lang, chule thil dang dang a hiche veng sunga thilsoh ho jouse hi veng sung authority in record kibol in, tuni nikho jong hin chapa gollhang Manggoulen in mipi angsunga hitabang golvah bol jeh hin, veng sung kihouna le kilona dungjuiya kipan thilpeh khat, neo khat peh ding tia ana kisei dungjuiya chun, tunin Welfare Committee in kipana le sahna in bel pum khat kahin pe uve. Lim kina te. Lim, keiho lim min kap kit uvin lang. Hichu keiho phat chai nam ngai dai tai. Houbung sunga hihen lang, veng sunga hihen lang, thilpeh nei ho chunga naboncha chung uva houbung mite hin, department jouse hin, welfare in kipa thu kisei ahi. Tun abanin insung mite phat ana peh ute. Tun insung mite lah a koipen in asei ding ham ti chu, phat ana kilo te phat te. Bote mi sangin ka nervous uve. I khel ding ka hol la, apa ki ngal su. Doctor kibanga chu din mai lou e. Ani chun sopia ka sei. Letkhulun le paokam thusim ka sei. Tha sei kit na, ya sa le. KBC ten Pensioner Fellowship ka bol u, bu na. Letkhulun le paokam hi ta ding kho, bu paokam le Letkhulun hi. Amin sei ding chun. Letkhulun paokam beh jeng chu, abeh le. Pu Paokam lunghang a, Letkhulun bola di beh ham. Ve, ve, lunghang ho, lunghang ho, la sa khu, ka chanu jao ve. Hiche pa khu eimi jamna sa lou ham ti. Hia chu, hetlou kah chate, nungah gollhang a, hung ji nei kit lou, in be pha di dan. Hichu kidang. Aumin, kati nom in e. Ahile, tu chunga chate ni hi, ngaito le, hiti hin hung kihou lhon in tin, hung bol jeng ti chu, ana kihe lou hin. Iti ka ana kilungset na, itia, iti ham report ana pe hon le. Report dungjuia chu houbung a ki report, apute koma kiche a, ga kithum a, achu cha houbung a ki report le. Houbung a chu kichai le tam te le, kin theng a pat a chu, KBC te convention kati ven na. Convention lang hung lhung kah na, hichu convention, Reverend khat chun hiche kin theng chu abol hin. Tuni hin, kigotna neocha hi ana jong le, convention dunga pastor pa tuna hi, hiche kin theng bolpeh jiu hin, amasapen in Pathen kathangvah in, hitu tabang dinmun a eilhun u hi Pathen ahin, hagong kigong jong le, pastor pa ham ahilou le, ho ham ahilou le, ipi ham vangsetna khat kitoh hen le, hiche tabang um thei lou ding ahitai. Hiche tabang tuna va kihop thei u hin, Pa Pathen hatchungnung chu, avel avel in thangvahna kahin pe e. Houbung mite ho jong hin, tuchung hi, i vet nom hi ve. Kati na chu, ahilou lou kathum a le, kathum jouse, da kei ipi pi jeng ve. Hia chun, Sunday nikho kathum le ini pi uvin. Da kei van, nongpua kamo thum le mo pi uvin ho. Ahinla, akichai na Pathen thilgon chu ahilou ding mama in tin, Pathen thilgon nu le tu tuni Friday kha in, houbung mite chunga kakipana chu kahin sei e. Hichu tuni hin, houbung ho hin program hoi, kin hoisel a eibolpeh u hi, amaho chunga hi, avel vel a kipa thu kahin sei kit in tin. Chukit le, tunia masang ma ding kachapa in, adei pen chu simple marriage. Mi jousen abol thei ding marriage abol teitei ding hi, ana got e jeh chun, keiho hin, kata ding kiti pa, ana nom lou hi. Lhentum um hilou ding, tia hi ama hin sei, kati, ini kha peh u le, kati, akitat pon, tia chu ngailut chang hita hi, kikou khom tho a, phone a bol thei le kiseipeh to ti, tia chu kiseipeh to ahin, tunin tah, mi dimset a hung hi, ipi jouse chunga hi kakipah ahin. Chukit le, Mango hin, apu hi Pathen natong khat ahi jeh a chu, kei vang le vang chu hitabang hin chang lou mai thei hin na, mi phalou ho vang vang chu hilou dan hin tin. Hia chu apu hi Pathen nacha khat, pastor khat ahi a chu apu vang a hi ama jong hin, dan theng hi chang kha dam ding hi katahsanna khat ahi. Pathen in, mi khat vang apeh phat te abu khat chu amang poi ding tunin kamu e. Hichun tam seisei na leu la khat in tin. Tuni hin thil jouse kakipah e ti chu, hapan kakipah e ti hin kop jeng u tin na. Hichun, insunga kon hin, keiho jong khat, ki nom kanei ve, ti chu, program hung kigo ve na, la kon ko nga ding ong e. Tunia, hiva, ajeh ve a to, khat numei nu avang kahe poi na, Pu Sanpa to hi, chu chairman hi, amani aneo ana pana hi, hitia dinga hi promise ni kila nei. Kakipah in damsel a tuni chana, amani jong, Pathen in dam a apeh a tuna aloipa, John jong, aneo lai, asem lai hon a kiting na na ui lum sa ni. Amani vai a kan Pathen kathangvah. Insung hi, tia kasei ma bang chun, lhasam tah le lhinglel tah ahi. Hiche, imacha bol lou dinga kabol u hi, youth te ho hin, hiche decoration, mi hin decoration a sum tamtah asulut in, keiho hi, ka expenditure umlou hitan youth te hon, hi kham kham a nabolpeh vinge ti hin, youth ho, kataona sang uva hoi jo, ahilouleh, Aloupi a nabol hon chung uva kakipana khat kahin phong kit ing ahi. Ipi jongle, tuna kin theng a eibolpiu ka u ahin, lamkhat na ka u ahin, lamkhat na kanu lam ahin, lamkhat na Reverend Pu Gambi Pastor pa ahin, kin tampi tah anei lah ahin, ka deacon pa toh, hatah a katao tho ni tunia dinga hi, hichun Pathen in dam apeh a ama hung hi, hiche Gogo le Vava Memorial tia tuni kin theng hetjing theina dingin hiche thil khat kape nom in, hichu ka u lam in hung pe ding kahin kou e. Reverend Pu Lungset tah in hung dinpi in lang. Thil ahin peh lai uvin announcement khat hin bol kate. Eco Sport 9774. Gari a lut thei tapoi, lungset tah in hung toldoh peh un ti, chuchu kahin hetsah. Houbung jong hi gift khat kape nom uvin, lungset tah in houbung lamkai ho ala thei ding penpen khat hung dingin kati ding ahi. Amai lang chu mi next. Pha ahi, time, pha. Apung in la po tin apha ahi a. Din dan deu ta. BYD te nagol pau. BYD te nagol pau hi phat chomkhat choir nang ahilou le asar pa nang pi jong nang kiloikhomna tua pat a hi pa ten kakilah lut diu ahi ta, nangho ding phat na khat. Chu, ani mu tin tin. Mango le apute hi banban hung kong katin, apute hi, apu kiti le, anu nungsang, anu nungsang chule api nungsang tina hin. Hichun abanban hung kong katin, amasapen in kapu Yangsei, hung ana, Pule, Pu Thangtharma, Pule, Pu Thangtharma. Amaho hi in umlou le, Mangu le umlou mai thei na. Amaho hin aphat thei, amaho aneo a pat a taona nei ti teu hin. Tuna hi amaho taona ga hi ti chu, sana chia pute pu ka kan piu hi. Abana hin, kabol nom khat aumin, hiche chu kei paovin, mi paova ti lang kahen, kei paovin tulai gil kati. Kapa asopi teni, numei teni. Kapa cha chu kei kaitan, asopi teni cha hi, tunia hi hung tete ding kadei hin, hichun adamna lai hi ni aumin, khat hi Kaoyamthang hin, mi jousen het diu chu, Manipur Theological College a principal pa Letthang apa hin, chuchu kan, chu Kaoyamthang hi, kahoulim kah chu kangkang hi, chu Kaoyamthang hi, kani acha hi, chu kin kei paovin tulai gil katin, abanin, Kaotonglun hi ama hung jou lou hin, jan lah chan ama paralyze da dammo ta, hung tete da hung jou lou hin, Mi ho het thei dinga chu, Kautolun chu Border Hotel Moreh ti le min ahe ding. Border Hotel Moreh neipa chu ahin. Hichun ama hung thei lou jeh chun achapa, Lalboi langa hung na, Lalboi. Chukit le, Kausongam hi, Kausongam hi um tapon, hijongle, dingdan ta, Lalminlun, Lulun chu hoilanga ma, Lalminlun hung na. Langa ma. Lun langa ma. Kei pao sese pon, eiho pao a, tulai gil kiti mong mong se hiuvin. Hichun amaho hi tuni apu pao Manggoulen kipa ni, Pathen thangvah nikho a hi, ahung tete gil kadei a, kapan hin amaho hi, Hugo Memorial Library, kapan ti hi. Hichu hintin, kahin bol chop thim in nei ngaidam uvin lang, tuna, phaisun insung kiloikhom ho ahin, chukit le Lamka langa, insung mite ho ahin, chule katohkhompi, partner NGO ho, CF ho, chukit le United NGO Mission a tohkhompi, loite ho, Meitei hijongle, tua hijongle, abonchauva kei chun uva, kakipana, Pakai minin kahin pon nge, chan chun chai ta. Sap pao in achaina hi vang a ngana hilou ti khat um e. Achaina hilou, achaina vang a ngana hilou khat um nalai in. Hichun, ka setting sena, Manggoulen in a setting se ding, keiho ka inpipu Thangminlen, lungset tah in lang ding. Thangminlen. Mary um a le. Seipumang. Changpi. Na Thangminlen na da pen ba. Tunia an neh ibol ding ho jouse hi, Manggoulen a u anao ho hi, kei bol lou be ding kati le, a upa Thangminlen lamkaina hi, asopi ho sese hi, an mo bol lou hi, kei jao lou te. Hichun a inpipu, ti, ama Gogo Memorial, Gogo hetchetna ding le, ding a chi kan kipe hi, ka kipe. Tun, band hoa kona la khat nei diu hin, Serenity ho band, koi hi chu, koi ham ti chu kahe pon. Hijongle, amaho tuni kou hin, chi jou jou teng le, pu teng pha nei ding ahi. Amasan, tuni a hung kikhom mipi jouse greetings. Keiho hi Manggoulen loi ho kahiuvin, kan lah diu phat hi, la kasah diu hin, la kasah masang uva thilpehna kanei diu hin, ama tel lim kakilah diu, kahung kilah diu ahi. Keiho hi kamin u hi kaneo lai uva class 9, 10 kasim uva chun, Serenity kati uvin. Serenity tina chu le calmness, peaceful tina, ahivang a keiho chu peaceful kana hilou hi le hi. Chikhang lai chu kana kiphu uvin, tunin mi kalhingset jou pouvin hijongle. Kabol thei pen u chu thilpeh kanei nom u ban ding le, hiti tabang kaloipan, hiti tabang kin anei ni ahi, keihon jong kakipapi uve ti vetsahna chu, kasuhlung u toh lhona chu, la present kahin bol nom u ahi na. Hiche hi hin simdohna hi nei kate ma le thilpeh nei ding kate. Manggoulen Nengneiva. Congratulations on finding each other. We always wonder how you both fell into love each other. May your love for one another strengthen as you are to take this exciting step together na. Regards, Serenity kati uvin. Hiche thilpehna hi, kaloipa Lunpi hin pen tin, kabon uva lim hung kilah diu ban ding le, la khat present kahin bol diu. Pathen loupina chang hen, kakipah uve. Tuna mopa hin sopi thum anei in, sopi thum anei in, pasal ni numei khat hin, chuchu kahin dinsah nom e. Tineihat, Tineihat hung ding o, Seihukai, napute masanga, napute phat ding kon ta kadinsah uve. Chule Khaigoulen, Khailengun. Ding ta, chu sese hi, apute masanga ding uve, kipa ume. Mipi jouse, atou jouse, ahung jouse, nabonchauva keiva chunga kakipana, kajana salam kahin pe. Pute phat kiti hi keima ngaito dan in danger ahi. Ajeh chu phat achaina lam jong hung hi ji ta na. Konkhat pute ho hi kilou set a, khangpui chu pu chu pa chuan le va le, mipi ho hi alunghang tama ta le. Holy Marriage ni hi nangho khangpui chu kisei ding ipi ham ti jong hi mi umda ji lou chu na. Hichun a na ka keima hin sei le jeng kate. Hung olmo hi kati na he. Tuni hi ka kipah e. Apute hi a family wise a isei dia le in thum sese kai bou ve. Khat hi keima se a lha sese hi kiti le tampi dan in keima sese hi Chahsat Avenue a kamin kei le kanaopa hin kanaote ho khat Kholmun a chengin ajou phat jong le hung dingdoh nan tin chule ka upa hoi le Burma langa Homeland a cheng ahi. Ama khu ka upa pen u hi ahi. Chua ka sei nom khat chu tuni hin ka tupau Manggoulen. Ipi ti kisei na ham. Kidang tah ahi, Holy Marriage ahung hi ding chu koi jousen ka tahsan behseh lou ahi. Hijongle tuni hin Pathen phattheibohna jal in Holy Marriage ahin nei thei in, nungah Ningneiva toh hung kicheng thei in, tuni hi kin hi ka gel in ka hile loupi ka san ahi. Ajeh chu mi khat in hitia hi microphone hi abol a jongle, Manggoulen le Ningneiva kichen ji. Mi khat hilanga khaogui ho kai jongle amani kichen ji. Mi khat hilanga sa hita chan a jongle amani kichen ji. Hichun ading a kah jouse, seilou a chu thil jouse hi amani jeh a hung um ahi, amani jeh a katina chu amani kichenna jeh ahi, ahi. Ahin, thoudan thenga kichenna hin nei theina dinga phattheina hin peh Pathen chu seijou lou, Pathen koma ka kipana kahin phong in ahi. Chuchu hin tin chule, adeh ding a jouvin jong apan jong ahin seitan. Apa hi hiti ahi. Pastor Tongmang, apa chun ading a kah seilou ahi. Pastor Tongmang, amau lang kasei, bou keiho lang kasei ahi. Pastor Tongmang in cha thum anei jin, khat chu PT Jamthang ahin, abana apeng chu le Thinkhuin ahi, abana Thangjal le Neopen ahi. Chule, keiho lang keiya sei dingin, kei kahin, kei noiya kanao Thangkhanvang ahin, abana Vaneikim ahin, Nenelhing hi alhum pen ahi. Amani hi naolhum le naolhum pen kicheng ahi hon e. Hijeh chun tuna hi Nenelhing chapa khat in, atah pen in, Govoi, Manggoulen in, hitabanga ji nei theina nei hi, atahbeh a seiyin apu chu ka igeldoh uvin ahi, apu hi pastor ahin, KBC a pastor ana hi ahin, apu taona ga ho jong chu hung hi mai thei nalai ahi. Langkhat a sei a chu ji nei kiti ho hi, nungah gollhang kol khat jong chun atup ma, ahivanga chu chang jou ji lou ahi. Ipi jeh ham khat a chu kichen thei, ipi ham khat, anu apa, nu le pa te ho kihou thei lou jeh ham, ipi jeh ham khat a chu Holy Marriage nga lou jong tampi um ahin. Ahin, tuni hi, Manggoulen in hitabang Holy Marriage amu hi, Pathen in apeh ahi je, hijeh chun, apute ho jong, seijou lou, ama chunga Pathen in phattheibohna, ama chunga ka kipana u seilouvin, hitabang hinpeh a, vangdang hinpeh a, Pa Pathen thangvahna, vahchoina chu kahin pe in ahi. Chu hin tin Pathen in damna pen tin ama le aloinu, Ningneiva, cha le nao, hin nei hon in tin, vangdam hin nei hon in tin, tepi tepu jana, ahilou le insung semdoh, ijakai Pathen in phatthei hin boh dinga, Reverend pun, mipi jouse thakhel a, taona, phattheibohna aneina chung chung jong apute hon jong, hitima chun, Manggoulen le Ningneiva Pathen phattheiboh chang hen ti wish kahin bol uvin ahi. Chu hin tin, Lamka danga um api, apu Letkhoijam, api Nengboi, achule, hiche laiya um Thangkhanmang te nupa, Thangkhanmang le Lamkochin, kei loinu hile, ani hung hilou kit ahi ti. Ahi chu amaho hi kahin le jon kit le, heta hi ipi ti uvem pu pan, Kaichina ti dan ahi. Nangho sese chung lang thil napeh ding chung peh lang. lim kilau le hen, ti chu eiho, apute phat akichai na chu hi. Hiding ham ahilou le, apu le hoilam in seinom nanei em? Oh, ahile hung o. Ti ha, ahile. Oh. Hiche hi, hetpi o. Lim kilau ti na. Thakhat ma hung lo ham. Thakhat ma hung lo ham. Lam kachin hung lo dan ti na. Anu nungsang ho. Ai, kei vang chu anu nungsang kahi poi. Amasa in monu le mopa, chule Reverend Pu Minister pa, chule anu le apa, tuna hung khom. Houbung mi le nu le pa te ho le loi le gol ho. Tong phat pha eipeu Pathen. Achungnung Pathen, amasatah in thangvahna sangtah in kahin pe e. Anu sopi ho sese jong chu, kei hile anu te ho lah a, aji khat chu kahi e. Ajeh chu pasal kahi a chu kei din doh sa hin. Hiche nu te ho se hi thilpeh khat anei nom uvin. Ahi chu ahi mai in, chapau, chanu. Teni Pathen houdan theng na kijei, na jinei na hon chunga hin. Nanu te ho jouse na kan kipapi uve. Napa te ho, keiho loi in jong kan kipapi uve ti chu kaga seidoh nom in tin. Thilpeh ding chun pe um te, anu te ho se jong chu hung hen lang lim ga ke kila le, ti chu kadei e. Hiche anu te Lamka lah ho nang phai a ho jong le, abonchauvin hung hen tin, anu jong. Anu te ho lang se hi, ta kan ko hi. Hoilai, hoilai jong le. Thilpeh jong chu neo khat kanei nom, keiho nei le. Imang kan chu pouvin, athil in, asum in kan pouvin hi chu, in pe uvin tin. Hung kino deu uvin lang. Apu na sei in, amau hi mi tam te chu hilou, hiche anu te jong khuti tam lou hi, na kichat behseh diu ahipon e. Hung khom uvin lang. Lim jong nin la vo, kei jong hung jao me me kati. Nute ho lim la vo. Aban tol kit tau tin. Tua hi kei, eimite lah hi akichai phat le thil khat bol lou a le, khonung le mi phun tam ji. Phat ong vang kalha lou ding ahi, ahivang a thilpeh nei nom ho. Phat ong inei tapou ma. Thilpeh nei nom ho. Aum kha le, tua hi khat khat nai kipeh thei u ahi. Chulai lah chun Good Samaritan Foundation a hin chu, kakou in ahi. Achom da phat na kipe lou diu. Ong lou ahi ti chu nahet diu ahi phat. Amasan, hitobang phat pha eipeu Pathen thangvahna ipe masa uvin. Chule, conductor pu chunga kipa thu kahin sei kit in. Phat hi kino lheh jongle, phat chomkhat kahin man nom in. Tunia, kin neite ni kiti le, mounu le moupa hi, aum talou Pu Thinkhogin, Haokip in ana phudoh Good Samaritan Foundation staff kana tohkhompi u. Ani hina jal a chu tohkhompi hina jal a tunia hi staff chankhompi hon kipa thilpeh kanei nom uvin. Iloipa u kipapi u hitin, iloipa kin a hin kalha u hite tia hi hung kigong kahiuvin. Ipi chu hijongle tuni hin ahung khamkham kahung uvin. Kipa thilpeh in bel khat kahin choi uvin hiche hi, kaloipau, katohkhompi pau kaloipau vin jong, ngailut tah a, eipeh u ahi tia hung sanpeh ding uvin, kahin temin, loite hon hin choidoh uvin lang. Hiche bel hi aman jong khonung teng le mi upa hin, kin le dong a, insung pilhing tah in semdoh a, inchen pilhing tah in semdoh lhon teng le, kin le dong a, agenthei ni ahilou le, akipa nikho jong le, kin le dong suhlhapna ni man dinga, hiche bel hi kan peh u hin tin, chule Pathen in amani jong insung nom le insung pha, minu mipa lolhing tah hin sol lhon tahen ti chu keiho in ka taopi na nom u chu chung in tin, lim hung kikap pei pei ving kate. Masa in thilpehna kanei masangin tunia hung kikhom ho jouse, achung cheh uva Pathen in phatthei naboh u hen lang. Tuni in kapa, kanu le kapa, acha nin ken Manggou nin kanaote ni, ken jong kipa thilpehna pon sil khat kasilpeh nom in, hin pe pai pai jing e. Malayan. Tun kipa thusei phat hung in tin, hiche chu Pa Asat abekpa phat chu hung lopi le phante. Kipa thusei a Pathen in eikoi jeh in, amasapen tah in Pathen kathangvah in ahi. Thil ijakai chunga eivaihom uva eihin puiho uva Pathen hatchungnung chu loupina le thangvahna choi-atna jana kahin pe. Tunia kipa thusei ding ti, thusei themlou tah kahi in, hijeh chun point to point a themkhat kahin kijih doh, chuchu kahin simlhah mai diu hi mai in tin. Ajeh chu kipa thusei thei tah chu program anop lou a jongle kipa thusei thei ho a konin program anom thei. Itobang in program nom henlang hijongle kipa thusei theilou ho a konin program jong anom mo thei jin ahi. Hijongle tunia hung dingdoh pa, kipa thusei ding pa hi athemlou ahi ti vang chu neina hetpi uvin lang, mipite henga kahung tao nom chu. Ipi hijongle, tuchung program a hi Pathen in eipuihoi nau hi kidang mong mong kasan ahi, ipi jeh inem itile, gelphah lou, ilunga ini gel pa chu neocha hin, lentah in ahung kichai in ahile, hiche Pathen loupina in eipuihoi nau ahi jeh in, avel in Pathen kathangvah kit in kahi. Hiche program lolhinna dinga houbung mipite, Board of Deacon ho lamkaina, moudoh, moupui chan geiya eiboipi ho, houbung lamkai ho chunga kipa thu kahin seiyin, tule atonsot in Pathen in phatthei boh jing tauhen, hiche chu insung mite a kona kahin phondoh nom in tin. Abanin BYD ten tuchung program dinga sun le jan a eiboipi uva, eikiginpi na ho, decoration eibolpi uva, la ngai tahtah jong eisahpeh uvin. Hiche ho jeh in jong youth te chunga kipa thu kahin sei in ahi. Abanin insung mite an hon ding, cha-om ding, koimacha ki-engto jong umlouvin, janlha jal in eibolpeh uvin. Janlha jengin jong an neh tuitah einehsah uvin, cha tuitah eidonsah uvin. Mipite aphatcha neh ding don ding eisempeh uva, insung mite an hon ho, cha-om ho chunga kipa thu kahin sei e. Abanin sah le lhanga kona hung kalsong ho chunga kipa thu kaphong uve, ijeh inem itile, tuchung hi kakigon nau hi neochan kakigon uve katina ajeh chu ipi ham tile, lentah program kagon lou jeh u chun invitation card jong katat pouvin. Ahinla, mobile phone mangchan, kamchang ong mangcha in, eingailu chengcheng ho hetsahna chu kanei uvin ahile, kagel sang uva tamjo u le nao, sah le lhanga kona hung kalsong ho, naphatnau, nangailutnau sangtah kamu uvin, hiche ho jouse jal in nangho chunga kipa thu kaseiyin, nangho jal in Pathen kathangvah kit kahi. Chule, tunia, achaina lama kasei nom kit khat chu, ngailutna neitah a hung kalsong sopi u le naote ho, aneo a pat alen pen chan gei, ateh akhang, ibonchauvin ngailutna nei pumpuma hung kalsong hiuvin, hijeh chun nachung uva kipa thu kasei u toh kilhonin, ahung kalsong jouse, tu program ikikhen, ihin chai teng ule an neh kibol hi atui le atui lou chu thil chom intin, ahung kalsong jousen, an ne louva koimacha kinungle lou dingin, ahung jouse, an kong nei umpi cheh uvin ti chu, kahung taonau ahin, hijeh chun, khonung teng jongle nanghon neihung kipapi u banga, nangho chunga jong Pathen in nachung uva kipah ding mi tampi tah, phattheina boh tauhen ti chu achaina keiya kasei nom hintin, seibe ding tampi chu aumnan ahivangin la kisei tam henlang la chu seithem a kihilou jeh in kisei tampi aum sangin, tunia kakipana khamkham uva neihung lhatna peh nau, Pathen jal a program ichaina ho chunga kipa thu sei le, achaina bolkhel seikhel, aum kha jongle ikingaidam ding uva kahung tao kit hintin, hiche toh chun kilhona tunia lhachomtah a, kipa thusei a kahung dimdohna kaseikhel kaseival neingaidam uvin lang kasei khau. Pathen in eiho dingin ibonchauva dingin phatthei eiboh tauhen, keima hichan chu tante. Kin announcement khat um don kati. Ti khat tua program kichai chai le, lai photo kila nom jouse na kila thei. Ahin, houin ahin, houin sung ahin, ham kilom lou, ahilou le aphalou, akilom lou vang chu ibol lou diuvin, akila, lim kila jouse kan tin ve. Hiche chu hintin, tuni nikhoa houbung a pat a koitabang steward a kihepui achat le hon, nangho gel dia kilom lou tah kam phalou, ahilou le chondan phalou nan musah uva jongle ngaidam kan thum uvin, stage langa kabol khel u, katoh khel u, aval ho aum a jongle, nei ngaidam uvin. Chassad Avenue kachena u houbung chu anom lheh in, achule agon dan ho, atoh dan ho chu lunglhai behseh lou chu, ahivang vet nom um e ti beh chu nalut kit diuvin kan tiuvin. Tun, mi laisah diu, mipi ibonchauva tao diu, tao chaina chu, head deacon pun an man ding, an nehna taona toh an kop dingin kan tiuvin, tun la imu uva le lamkai hon Pathen vahchoina la sa dingin ibonchauva ding taute. An semi nu le pa. Ana gomin lolta in. Phattheina dincheng ape. Pathen Adam le Eve. Ana gomin pengtile. Tun jong hiteni gomin. Phattheina chamkim inte. Pengtil thu umchan bangin. Akicheng ta hiteni. Anu apa hin dalha. Kikhen kit. Kiti theilou ding. Pathen adam le e. Nana gom pen pen te. Tun jong teni gom e. Pathen na chamkim min pe. Ilungset to gel ta e. Kipa jing jing ta e. Apheo alhao khat hi e. Pum khat e, lung khat e, che khat e. Pathen adam le e. Nana gom e pen te le. Tun jong teni gom e. Pathen na chamkim min pe. Pathen houin kum tu hen. Chungam ajo. Alungset lentah kachang un, tuni kin loupi tah, chi nangma houin thenga kan bol nau ahi. Na lhachapu, Kuki Convention, gambih khatna, Reverend Pu toh, kin le rong ho, kilom tah kan bol uvin, kitup tah a kachai thei tah uvin jong kipa thu seiyin kathangvah uvin ahi. Pakai Pathen tua hi kilhai u uvin, chi houin thenga kona kahung potdoh teng uleh, insung mite hon tuna ngailut ankong u le nao hung chang ho jouse dinga ankong u hi kan lah ding kan jon khom ding uvin Pathen nangman athah beh a hung kiluidoh ankong ho hi hin sutheng dingin makoma kahung taovin ahi. Ana jouse dinga tahsa lhagao phattheina damna hi kingailut pena hinkho neivopsah tauvin katia changa hi ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Pathen thilgon bang iteni chunga nu le pa hidingin janggopna gingthei achang hang tai tunin maicham ahin. Inlaidam sunga chengkhom dingin. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Maicham a na kitepna lhon, hinkho lhon kei jing, jui jing lhon in. Pathen in eikoinau kilhonin, ichanu Vah jong tunia aman chulai in chom masat pen ahi jeh in, Pathen in ama ahung lut toh kilhonin insung jong phattheina eipe jing uvin ti tunia iga sei ahin. Amen. Chule tua kipat a ama aneh adon, chule sa thil ijakai insung mi toh kilhon a hi Pathen phattheibohna achan ding thei ding jong keiman taovin mang kate. Hallelujah, lungset them hing jing ka Pau le ka Pathen, Hepa. Na phatna jal in hallelujah, tin na min ka thangvah uvin ahi. Tuni nikho hin insung mite a dinga kipa nikho aso jeh in jong, hitabang nikho neipeh jeh uvin hallelujah, tin na min ka thangvah uvin ahi. Sunga jong nasatah a, tahsa lam, lhagao lama kikhelna, khantouna, hinkho lutching, chanu aso theina dinga, tunia hung lut toh kilhon a hi, vang le ham phattheina neipe jing tauvin tia, kipana hin phonga panpina ka thumna, chonse kom laitah uva thisan mantam tah a thimi hung channa, Pakai Jesu Christa min in kahung tauvin. Amen. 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 Ngonan ngen sian hung dam. Chomkhat hi chu chomkhat. Uva. Uva nang. Hung mo, hung mo. Ane ne, ana se ba. Ane ne bo. Ahung doh thei ding, nang jong na tou lou ding, ka nu jong kile ding ahi na. Tunia hi insunga nu kiti le nang, nangni te ho a dinga, na tute a dinga, nangni hi pi na. Apute le khat cha um talou, api nangni hi ja tunia hi na. Na tute ni ham le vang anei na hon dinga, na taopi na hon dinga, chi amani hi na na, na kichil hon dinga, chi le, anu te ho. Achu ba, ta chu ba, na taopi na hon na dinga na. Ako ba ni, ako ba la se ba nga sunga he tha he chu. He nu na jong mo, ka pa lam pun nang ka pa nang sang ta. Hung tou ho kila diu he lim. Mi pa, mi pa, mi nu. Kila diu ha, kila la diu ta. Lelin jong, insunga, tu bon ni me khat nan kila. Anao, ina mi upa hi na ring se na kin da jong tu da lai jouse. Apan na jal le, mabana, ahung pan pe na dinga. Sa ni. Tom ji ba na na. Ima na pan de, ha, insung, insung pa, inpi khat ding na. Insung pa. Oi, na ki ko ya, na ki ko ya. Tou kilang ten. Ani ni na tou tai. Action. Okay, hon ta che. Hinkho a dinga ka lungset ve, hinkho a dinga ka deilhen ve, ka lungthim le ka tahsa pumpi. Hinkho a dingin ka hin sang e, chunglhang Pathen thutep dungjuiyin, ka lungthim le ka tahsa pumpi nang ka pe. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung lungtah hin semkhom dingin, banjal in ka hin sang e ko, ngailutna bul hin set pum ka hina jouse tunin nanga ding ka hin pe tai. Hejo u mi ngaichen dalha, damsunga dingin kahin jon e, lungmei thalhom le lunglhom keima, nei ve pha. Lungthalou jen kahe them e, nop ni hihen dan ni hijongle, akhon ni geiya kangailut jing ding nahi. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in kahin sang e gol, ngailutna bulhing se pumin, kahina jouse tunin nanga ding kahin pe tai. Christian insung minu le mipa, mopohna chu ichang tai tuni, Pathen le ahoubung mithengte asunga. Pathen thu hinna ikitepna, phatthei channa tina hung hihen, Christian insung nomtah hin semdoh na dingin. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in kahin sang e gol, ngailutna bulhing se pumin, kahina jouse tunin nanga ding. Christa ngailutna guiya jamkhom dingin, Christian insung nomtah hin semkhom dingin, banjal in kahin sang e gol, ngailutna bulhing se pumin, kahina jouse tunin nanga ding kahin pe tai. Kahin pe tai. Kahin pe tai. Adam le Evi a kon Pathen in athu tepsa, gol teni na chung lhon a, tuni hin ahung lhung tai. Chung Pathen malsom ahi ti akilang e jalai a, Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Na lenkhompi gol le pai, nu le pa, u le naote, ka lhau ve samna khangdong. I lenkhom lai niu sunga, i kilungnom mo na ho cheng, Christa min in o ngaidam, Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Pathen janggopsa mihem in sukhen tahen. Nasa na khanglhon ka lhau ve gol vana a. Hinkho sungin Pathen janggopna hi lhon hi. Geldoh jing lhon in tia ka vailhau ahi. Sumil lhon hih in tia ka vailhau ahi. Adam le Evi a kon, Pathen in athutepsa, gol teni na chung lhonna, tuni hin ahung lhung tai. Chung Pathen malsom ahi ti akilang e jalai a, Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Na lenkhompi gol le pai, nu le pa, u le naote, ka lhau ve sanna khanglhon. I lenkhom lai niu sungna, i kilungnom mona ho cheng, Christa min in o ngaidam, Pathen phattheibohna chang jing lhon e. Pathen janggopsa mihem